Serial number 331. Sunday School kala ngazinwui khokharum khangatā atamli leipapamra. Deacon Board sitting, 3rd August 2025, resolution number 3 athishurda, Mr. Hamsongam Kaping, son of Ngaranpam Kaping, and Miss Leishiprem Kashung, daughter of Pearson Kashung of Leipuiching Baptist Church wui kathara shakzat, 25 October 2025 li khuikhavai pokra mayāmira. Kachikathāna hiwui maramli tharkhuingai leiakha, hapta hiwui alung hili kharā tharkhuimilu, maningakha ishi church wui zatkhanā athishurda khamayāna da khuihaora. Atakum kum eina Trans World Radio Bible Quiz da leikasā chi ara aming World, sorry, Word Resounds Today da onhaira. Ara quiz hi ichichāshiwui church li sāki kajina, ishiwui church li hi sāpapamra. Sāki kaji tarikna 21 September 2025. Ngazin pung 2:30 to pung 4 eina tangda chiwui alung chili sāki kajina. Kala sāki kaji book china Proverbs wui eina sāki kajina. Avāvabingna ningsānāk eina katom mida, atakumla kachungkha rātungpapama, ajakumla avāvabing kha katom miserlu Sunday School naongarābingli. Registration hi tarik, aja August wui tarik 25 hina last date na. Chieina zangki kajibing quiz hili zangkhangaibing katongkhana tarik 25 August wui alung hili ishi Children Director Miss Oyorinli rāsamphangmipaira. Church shong eina hithāda sakchak eina pokngai akha lei, ishiwui church member va kathei theiserra kha, makatheili sākha nathumna kahāngmi maronlu kaji. Ishiwui church kakvai gate chang hi kathākhala jiakha, ishina tharlāk eina no parking, no turning. Kakuida makuikhuimilu, parking na marāsāmilu kajina khivang khala jiakha, accident shokyāya jihaokida national sākazura leipapam. Kala hili mairāngra kakhui atam chitharan, gari khikha jam sāmi, traffic kashang shongra, katā shongra. Hi theitheilaga ishina kapikahai hi kaikaiva kachungkachānava theihaokida marākhamana kha, sāda khamkhami hina maram sāda bera kachungkha shoka chieina katheibingna hāngmaronmilaga hili parking masāmikhavai, maningakha gari mangareikhuimikhavai, sakchak eina kahāngmi maronsei kaji hi yaruili request sākhangaina. Ningshilākra. Ithumna kachihān chili shitsangtitsa kaja ngashit khami a chiya ningtonglāka. Akhana akhali ningaishida kaphā ot sākhami leikashi chitheikhavai ngachon ngaroksa. Mi kaikhana kasā thāda masāla ithumva mamalaihaila kazip ngarumchingsa kala akha eina akha mataimeida kasatsang ngaroksa kaja Prohowui zimiksho chi rānganaihaira kaji ithumna mik eina thei. Aja ringkhalui zimiksho hili khokkha yangkasāda Jishu mingli rākazip kahai saikorali salam sāli. Aja ngathor ithumli atam saklāk sālala khaishokmida paokaphā khuirāmiki kaji hi ithumwui TBCA li khareli sākasā Education wui Secretary Doctor Themshang Horam ana aja paokaphā hi khuirāmira, mathāmeida introduction arama pastor nawui atamli hāngmihaora. Chieina ithumna khokharum hi haophokpai khavai, haokaphok laali KL number 550, Praise Him, Praise Him hi sāra, kala haokaphok seihā hi Ningrei Rumthaona sāmira. Choir na thānda ithum khayākshi eina nganingkāserlaga 550 hi sāngarumsa. pamina. Ithum Vareli khorumsa. Kazingramli khalei ithum saikorali Kasā Akhava Varivara, tangkhamang mayā kānthui ngasak hailaga kahor zingyat kathar, nawui ringkhali zimiksho kathar khuirā khami vang chungkha ningshiya Varivara. Aja zimiksho ithumwui singkaki kaji program saikora hi nana rā Da, ana khamatui mangasāla kachangkhat, Varivara nana rākhamatuiya kungting sāngasakmilu da Varivara, saikorawui vang seihā kasāna, ithumwui service hi nana haophokmilaga nana ngachangmilu da, saikorawui vang Jishu Khrista ming singda seihā kasāna. Amen. Khristawui mingli, Hallelujah! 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 Ningshina iramnao saikora, hithāda Varivarana kakahao, ali khokharum atam hili nathum saikorana pek pek rākāmida shilting eina theizangda i ningyaona da, Varivara ningyaomeikhar kho, Varewui sokhami chi saikora ithumli tāshungmiranu. Aja zimiksho hi ishiwui vang sokhami atamna. Naongarābingli seihā sākhami, naoshinaobingli chang. Chieina seihā sākhami item thāda akha lei, khani chang, akha khani. Kachi masārangakha aja ishiwui matuime hi ithumwui leikashiya khanuithotli promising sālāk kahai Reverend Doctor Themshang Horam, athang ishiwui thānmena hānghaira. Idao Obedna pamda khalei otpam, TBCA wui Education Secretary otpam chi ana sāsā kho. Preikhar. Tarain sāyin. Apreivali Christy Horam hoi. Dao Obed ani ot sārumlaga mathālāk eina training mihaino. Dao Obed mayai. Mathālāk eina sādalei kho. Chieina ojāli ningshi. Nuwa zingli ot sālaga mathālāk eina ana mentor sāmikahai. Yam tamchitheikahai chi. Ara awui hi kashura. Dao Obedna mathālāk eina sādalei. Preivan katom theirei. Preiva khimla iram tui matui thei kho. Arui Christy Horam eina ishi Reverend Doctor Themshang hi mathālāk eina ot sādalei. Reverend Doctor Themshang arui arui Asbury Theological Seminary, Wilmore, Kentucky, USA li PhD in Historical Theology sādalei kho. Thotchanwui PhD sādalei. Ithum darkar sālāk kahaina. Ara mana matuikha ithum theihaora. Yao. Ara apreiva ani khani arui ngatei ngateida pamda khaleina. Otpamna masāpaida dara. Christyna Priscilla Center wui director sādalei. Priscilla Center hi marānaobing, kala shanao drop out sākahaibing, lairik mathāda matamkakhui, mirinli teokha phikar kangmei kahaibing, chihān khok eina, yang thāda leida khaleibingli, kachihān maleila leida khaleibingli, kakhui kakhui, katangkakhuiwui ministry sāda khalei kho. Da aja ani thāda atam khuishok khami ningshi, atam sālāk eina phunglu. Thālei ishi church khamatuimi phunglu da request sārui sāruilaga aja hithāda rākākahaina. Ani khanili ishi church wui thāda leikashiya zaknao khamihaoki Christyna kakāmi. Ava iram tui matui theisin kho, Tangkhul tui. Ojāna shokmi cho. Ipreivan thangchonmi yo. Chia. Ojā ningshiya zaknao mi si. Ojā hi youth leader, rāpsi ko. Ishi naongarābing chi ready sāhaila. Sāmamānda leirakha, ishi seihā sāmisa, kakazānaobing, kala darākha eina ishi church khararnao khani, aja hapta, khareu hapta chi akha da kānthui kahaina. C. John Yuishi, shimkhurna ishi church li ningkashi azak chitheida lei, shimkhurwui vang seihā sāmisa, aruila chara mathengna. Chieina achonthang chang, ishiwui women building sāda khalei, office sāda khalei, hili semkā khamili kazang engineer, ithum awo yui, Pashi Yokashung jang. A hi engineer sāsā ko. Ana foundation kathā chi sāmi. Ya. Awo a mission ongkatheipai. Ada shim kasāli awo Pashi chonda jang. Engineer Pashi. Ya. Chieina thāda chi awo YK wui atamli jang. Nala tharākha eina active sārākha eina khuihaowa. Chieina thāda nala mingla mingsin jin. Awo Pashi ato na 86 years kashung kānthui kahaina, hi kachaiwui eina, apreivali, animan singda jang, zum theira, khan chi ko. Shimkhur khaniwui vang seihā sāmisa, khanang kazāda khaleibingwui vangla seihā sāmisa. Cho, seihā sāsa. Reikhamataiya mikumo ithumwui mirin singkhamiya Kasā Akhava Varivara, aja ngathor ithum nali yangkāda, kui mashun zangda, huikhamiya Khristawui ming singda, shimkhur khaniwui vang Proho nali seihā sāda lei. C. John Yuishi, ishi church wui khararnao. Kala Pashi Kashung, Tangkhulli khare engineer akha, khararnao akhana. Ishi church wui vang otram ngathami kahai C. John la Tangkhulli shipai akha sāda kashunglāk eina star kathum samphanglaga retire sākahai. Aman kasaka khararnao khanina ringlaga nana retsangmi kahai, rinmi kahai lungli sāshapda leilakha, pangshap shoklāk eina, gahara avāva sātheilāk eina, Vareshi sāda otram ngathami kahai, ithumli kaphā, khamathā, shākhi, Vareshi akhawui pheichon haimi kahai, chiwui vang Varivara nali ningshida masotmi. Proho nana phāmeira da khararnao khanili hokhuihaida, ithum Vareshiwui shitkasang kachihān athishurda nawui ngalemli kangsingri eina rāhaira kho. Chiwui vang ningshi. Anina nothā kahai preiva naongarā, ara azābing, shimkhur chara tāda lei aruila. Proho, nana chara mitmilu. Proho Jishu Khristana ngarummida lei, shimkhurwui malung kharing, sikaphā atam hili ina mahorhaimana kaji shimkhur khaninili phaningung ngasakmilu, ninglum turhai ngasakmilu. Anina haimi kahai pheichon ithum saikora yunga. Avāva khangasāwui, gahara khangasāwui, Vareshi akha sāda otram khangathawui, Proho nana ningyāng kungkā kashung shākhi chi ithum saikora yunlāka, ngachonmilu ithumli. Shimkhurwui tungli somilu. Shimkhur khaniwui tungli Proho nana somida, nali ngavap khameiya, nganai khameiya shimkhur sāda okthuivāranu. Chieina ngasoda, aja zimiksho ithum hili rāzangkahairanu. Nali khorumkada rāzangkahai, marāzangrarmada khalei, matailāk eina phasāli hapkakhano kakhanang kakazā leihaoda, shimli ngahāda khalei, hospital li ngahāda khalei, kharamli ngahāzatda khalei, Proho, phasāli khangashei leida khalei saikorawui vang seihā sāli. Khanonga Proho Jishu, kharaimilu, na raimishapa. Nawui ming tekmateivairanu. Athumli ngahāmida khalei, yangsangmida khalei doctor bing, nurse bing saikorawui tunglila somilu. Sheba sāmida khaleiya shimkhur, mipha kachivawui tunglila ngakhai khangkhai kazingramwui pangshap chi ngarumsangmilāklu. Proho, nana ngashitmi kahai chi ithum shitsangda khangakaona. I raimishapana. I ngahānkāmishapana. Iwui ming tekmatei khavai ili ngakaolu, ina ngahānkāmira, ina ngachonmira kaji ithum shitsangda chihānda saikora hi Proho nali masot khami eina ngasoda ningkashila mida Jishu Khristawui mingli seihā kasāna. Amen. Cho, arui ishi naoshinaobing zangmilu. Ithumwui aman kasaka Jishu Khristana saklāk eina kasā kakhui naongarābingna. Kazangmilu. Laga ina hi pongai, ithum mamanda leiakha, ishi yaokahomabing zanglaga ningkāmilu. Ordain sākahaibing. Ishi hirabing kāmilu cho. Ishi deacon bing pāng khangkā, ithum katong khangkā. Ordain sākahaibingna ningkālaga pāng khangkā kaso mimisa. Aja ithumwui lungli mahailāk eina hi Varewui atamna, Reverend Ayo Balui, Varewui hi kachingava pangda makajina, ngalang kazārpana. Aja kali ojā nana shong kamihaoranu. Nana kakupwui seihā sāmira hili rāmi. Athumli sokhami chi nana mihaora. Kāda khaleibing, avā avā ithum saikorala akhon shoklaga seihā sāmisa. Naongarābingli somisa. Kala avā avāwui kakahao, i sāngasakngai kaji ithum akhon shoklaga pomisa. Amei ngarāra, chon ngarāra, kasel ya, zanei rang ni sālo. Ina thāda Bible verse akha paoka chi, passage akha, Mark 10wui 13 eina thuilaga 16 eina tangda. Naoshinaobingli Jishuna sāzimi khavai athumna khuikharā eina sākhangathabingna athumli kharar. Jishuna chi kathei tharan malung vāthaowa, kala athumli hānga, naoshinaobingli iwuili rāngasaklu, mahaphailu, kaje Varewui wungram chi chikathābingwuina. Kachangkhat eina ina nathumli kahāngna, Varewui wungram chi naoshinao akhana khuikasang thāda makhuisangakha, kachilikha chili mazangmara. Chieina ana athumli vamkhuida, athumwui tungli pāng parorda somi. Hi Varivarāwui kharing kathara tuina. Jishuva naoshinaobingli leishilāk sālāk eina sāi. Chieina ithumla naoshinaobingli sālāk eina sāsa. Naoshinao hi khangarik kajila lei yang. Tākhui kahai lei. Khangarik kajibingli ithum hi mayangthei khanā lei te chang. Masāpaimako. Naoshinao khangachāna. Naoshinaova khon chāra. Nimra. Thāda khangarik nimra. Zatung zatlāk sā yongkharai chi kathā lei ithum. Jishuli mamalaisa. Jishuna ithumli hāngmi kahai chang. somisei naongarāli chang, naoshinaobingli. Aman sakrā kahai hi, aman kasaka, akhama ithumwui pakri ho hi. Cho ithum, athum phasā manglā ning hi kangrā kahaina rarkā khavai, avā avāli khayākashi taimeithuida, Jishuli theititda, Jishuwui kahāng khanganā naongarāva sāra chang. Yang Jishu chi ko, yang Jishuwui naongarāva sāra ko, Jishuna chek leishira maningmara. Nathum mang seihā sāmira, athumli nganaoda khalei avā avābing, ojā lapai, avā ina khanganao lei chang, athumbing vangla seihā sāmisei. Khani chiva. Cho, laga ishi ojā Reverend Ayovuluina sokhami eina kupsangmihaora. Ithum saikora khonshoklaga seihā sāsa ji ko. Pamda khalei, no? Cho, seihā sā. Leikashiya Avā, Proho nali masotmida lei. Phungyoli naongarā hiyākha khalei hi kayākha ringphākhala. Proho naongarābingnei mashun makhui vātda lei. Avā avābingna mathālāk eina Varivara Jishuli angayung sāda sirtit khuila ringkashap khavai Proho nana khangachon milu. Chamseithei khavai awol milu da seihā kasānei. Naongarābing hina la kahāng nganāda, yaokhomana thānlaga Varivara arui katongana Varivara athumli somihaira. Phasāna rarkakā thāda manglārinla rarkā ngasakmilu. Reisang ngasakmilu. Proho, okathui kasui rālala, Proho nana ngākmilu da seihā kasānei. Kala Varivara akahungli, akhavaili, akasānli, Varivara nawui tui chi napsānmihailaga, hoksānmihailaga, kala khamongli Varivara nawui tui chi Proho napsānhailaga, chi pākhuila ringkakā nao sāngasakda seihā kasānei. Ithum katongana ningtongda seihā sāmikahai hi, naongarābing hi yurwui vang pakra sāngasakmilu. Nawui wungram kharā atam tharanli mayarong eina avā avāna church na hi thanraira kho kajiwui ringkaphā tekhamatheila phongkasoka mirin sāngasakda seihā kasānei. Ningshilāk haira, lairik kathemla sangmilu, thangkhameila sangmilu, kahāng khanganāla sangmilu, laa sākatheila sangmilu, naongarābing hili nana somida, thao neomida rarkakā naongarā sāngasakmilu da, ithum katongana ningtongda misangkahai naongarābing hi nana khuimilu da, ngatangkhami akhamang kaja Proho Jishu Khrista mingli seihā kasānei. Amen. Amen. Ara athum masotlāk sākida leidalei ja. Cho, nathumli horsang kahai kho. Ojābingna ningshina kho. Ishi children director na thānna kasā kahaina. Thānchingre, theiserre yang, ishi ojābing, azak familiar sāre. Cho, songainai, laa sātheinai, nathum ningshina kho. Pastor li ningshi, ana naoshinaobingli kala daily seihā sāmikahai chiwui vang. Kala ara special number Kongsang Girls Hostel wui eina nganāra, chiwui thili Tangrei naoshinaowui eina choreography yangngarumna. Hey! Lungtungda kala ningyānglāk eina Vareli masotmikahai, laa eina kala choreography eina masotmikahai Kongsang kala Tangri naoshinaobingli ningshishi haira. Ara matuimiwui pheisin sāpai khavai Bible kapā hi Grace na kharā pāmihaolu. Praise the Lord. Arui ngathor ina Hebrew nao akhum 12, tuizā 1 eina haophoklaga 3 eina tangda tuikui. Ithumwui Avāva Vare, chiwui vang eina ithumwui vang kuimareida khayinga sakhi kachungkha leihaoda, hapkakhanao saikora kala ngathāngsang ngathāntāda khalei morei chi horthang hailaga ithumwui shonza khangakhui chili makhunlāk eina zatsa. Haokaphok eina thuilaga akatang eina tangda, ithumwui shitkasang phumheiki kaji Jishuli yangchingsa. Ana cross li ngachida mayammana, kha ali ngareida khalei khamathān chiwui vang, cross tungli kathiwui maishatli ana khikha mahengsangmana. Kala ara Varewui wungpamkhong yāshong pamda lei. Morei kaphungbingna ali kaphen chi ana kathāda khangmikhala kaji phaninglu. Chithākha nathum malung kharing kala ning shuikatā maleimara. Hebrew nao akhum 12, tuizā 1 eina haophoklaga 3 eina tangda. Amen. Bible pāmibingli ningshishi haira. Ara ithumna paokaphā makhuirārangakha hanphut laa sāda 319 hi saikorana nganingkāda Varena thānda sāngarumsa. 319. sāsa. Kasā Akhava Varivara, nali ningshi kachangkhat kho. Ithum mirin Proho nana khamina. Nana khami eina ngasoda, nana hokhuilaga, nawui nao sāngasakta, nawui sokhami samphangda ringkhangasak. Proho, hila nawui lukhamashanna. Aring ngathor atam hitharan, Prohona hokakhuiwui ringkaphā, Varivarali kazang ringkaphā sāda Proho ithum nawui kharinga church li rālaga, masotmida, khorumda, nawui kharinga tui nganārumkida, Varivara ithumwui shitkasang nali nganaimida ringkhavai Proho nana atam khikha mi kho, arui atam pung Proho ithum nawui tui nganāga. Manglāwui mikar ngasakmilu, manglā khanā khangkāda nganāngasakmilu, manglāwui wuklung shoda, Proho nawui tui khuisangda, shitkasang pheikar khamangla mataikasang atam pung sāngasakmilu. Jishu mingli, Amen. Khrista mingli, Hallelujah. Varivarawui ming tekmateimeiranu. Khayā shikhangayiya local church wui yaokahoma Reverend Zaklei Kaphing, church wui kathānabing, rāzangkahaiya Phungyo Baptist Church wui member bing, nathum saikorali Ipreivā niwui ringkaphā salam midalei, ningkashi phongshokdalei. Pastor ini khararchan sāngaroklaga, Pastor na leishilāk eina atam chikamida, Ojā Them, na unglu da kahāngli, as Ojā i ngacheehaida, Ojā i lairik pāhaida message khangarān atamli i masamphang manai chiwui vang eina i mamatuirimara da ina ngahānkā jina. Kha, oi, sākapai maningmana thāda, atam saklāk eina unglaga church member bingli tuikui khamangla Varivarawui tui hi kasatsangmilu da hānghaida, ei da arui atamli khanganing sāna. Ishi Phungyoli member rarmeithui kaji church, manglārinla phasārinla rarlāk kahai church akha ngasāda, nathumwui mangāli nganingkida ngacheelāka, tharinglāka, kathā sālala Varivarawui rao akha khanganingna da, mavākashung mavākapaili sālala, nathumna chiwui ning eina nganāmilu kaji hi Rebekahna nathumli hāngkhangaina. Yangthākha zingkum mirar einala ina khayāshi phungki kaji khararnaola tarākha nil zangda leidalei. Aming avuvu eina mapanluika, kha TBC wui secretaries khani, ali anilila acknowledge sāuka. Finance Secretary Reverend Ayo, kala Education Secretary Ojā Bet, aniwui hili rākakā, kala hili rākathei samkaphang hila ningshikho kaji hi hāngngai. Kala matailāk eina ishi Pastor Ojā Azak eina Madam Chia, ani US li maikālāk eina family eina ministry sāda leida khalei. Katonga hi phaninglaga, ta Ojā eina Chon Chia hi khiwuivang eina iram hili hiyākha development jikhala US eina ithum hi ngatamkapai maningmana. Ta chishongla yang, kala ithumwui church issue hiyākha leida khalei hili khiwuivang leiman kazang thāda anina leishilāk eina hili hithāda ungkapam hi chang chi machuklaga, Pastor eina Achon Chiali tarākha thāda khayākashi mataisanga. US li hikathā issue, hikathā problem leilaga, hikathā inconveniences leilaga khalei maningmana. Chili problem leilākla ringphālāk eina family eina maikālāk, maiyālāk eina ministry sālaga hili sacrifice sālaga, Awo Pettigrew-na England, London li atam chitharan, reisanglāk kahai atam chitharan chili civilization katonga horserhailaga ithumwui ramli missionary sāda ithumli Varivarāwui paokaphā phungkhami thāda aninala, aniwui comfort, aniwui thāda kayākha sacrifice sākapai sālaga hili Tangkhulnaoli ungkakhui, khangakhui kaji hi, Phungyo mangli maningla Tangkhul katongali khangakhui kho kaji hi nanilila chi ningkashi kala khayākashina phongkashokna. Kala matailāk eina, leishilāk eina ipreiva inili chā hi khami hi ningshi. Thāda dukanli vākha hi hokthang sākha, Khuingailāk eina yanglaga thāda kānhai, makānhai chi aja zangkhat iwui akhawungli ngachālaga leidalei. Ningshi, makhuishokmara da, makhuishokthu jina, hithāda sanglaga sālāki jina. Chi ningshi kho. Kala ring ngathor service li apong aning nang teiteida, ba sharuk khuida mapung phākhangasak chiwui vang ningshiya. Laa kasā, kala Bible kapā, kala hanphun laa kasā, iwui message li katonga relate sāsera da Varivarana ithum katongali somiranu kaji hi hāngngai. Arui ngathor pāshok haiya Bible tuipam hi thāda ithum historical approach, historical point of view eina, chishong eina, thāda ina text hi khalatlaga, thāda ithumwui Vareshi akha sāda shongza ngakhuirā kahaila, yongbeikha ithum reflect sālaga, hunakha kasatsangngaida leidalei. Ithumwui khararchan hi ithumna hithāda Vareshiwui shongza hi kapeo yanglaga ngashan khaung atam chitharan chili, 1814 li arui ithumna International Ministry da theida leida khalei hi ABMU, American Baptist Missionary Union kajipa hi 1814 li hipa hi ringka jina. Hipa hi haophok jina. Kathāda haophok haola jiakha, chiwui mangāli individual church eina, individual association eina, athum hi mission da ministry la tarākha sālaga leisai, America li thālaga na. Kha aruiva Proho Jishu Khristawui the Great Commandment, Matthew 28:26 chiwui, chili pātākha, yur jat katongali vālaga, vātamchitheilaga, Varivarawui sākhangatha sāngasaklu kaji Jishu Khristawui ningkhami chi, athum church bingna chiwui atam chitharan chili saklāk eina khuilaga khamachuk atam chitharan chili, ithum church avāvana kasā hi, association avāvana kasā hi mapung phāramra da athum katonga kaziplaga 1814 li General Missionary Convention of the Baptist Denomination in the United States of America for Foreign Mission da sāngalei jang aming chi. Chithāda athumna 1814 li form sākhui ko. Ina hi chiwui vang eina thotchan hi kateokha hi hānghaola jiakha, Tangkhul miyur ithum hi Varivarana ithumli awui nao sākhangasak hi mikumowui plan maningla, kha Varivarawui kaphaning eina, ana thāda Tangkhul miyur kaho hi awui nao sāngasakra kaji hi awui plan eina kaji chi nathumlila theingasakngai haokida thotchan hi kahāngna. Kala hi organization hi 1814 li lingkakā atam chitharan chili, athum hi Tangkhul Naga kaho miyur hi leidalei kaji hi khipākha matheisāmana. Chieina 1814 li lingkalaga zatāshunglaga 1836 li athum hi Assam li, Assam Mission Station hi Assam li ungsho haowa. Ungkasho chi kathākhala jiakha, chiwui atamli Assam wui Governor General sākazā Jenkins da. Ana Baptist Missionary Society li kapivālaga, lairik kapi khavā chi kathākhala jiakha, American Baptist pāshili unglaga Assam li Mission Center ungshongasaklu da. Ana kapivālaga American Mission pāshi hi, AB Mission hi hunglaga Assam li Mission Station hi 1836 li ungshoi. Jenkins wui kharin pāva, a hi Assam li, chiwui atam chitharan Assam jiakha aruihon Assam maningla thāda North East katonga hi, hiwui yangsangmi akha sāda a hi pamkasāna. Chieina awui kharin pā, ana Assam li pamlaga, chiwui atam chitharan chili athumwui center hi Sadiya da, Jorhat wui eina kānsanglaga, ara Assam, Arunachal eina Assam boundary li, Brahmaputra River chiwui atungshong chi sanglaga chili leikasā Sadiya kaho apam chili chi. Chieina chili pamlaga ana British government wui mahut thāda ana chili ungpamlaga, khalei atam chitharan chili Singpho kaho tribe bing hi, tribe hi ithum Tangkhul Naga kasāda Singpho da, chishongli tribe akha leida khalei. Athumna rai rātālaga British government li rekrek chinghaowa jing. Chieina Jenkins chipā china, hibing hiva Vareshi sāngasak haiakhava chingri haora da chiwui anga eina AB Mission li hokhaung sāna. Kala AB Mission li hokhaung eina, AB Mission na chiwui atam chi tharan chili, China li kathāda vāzangsi khala kaji angka leisai. Chieina azingshong hi 1816, 17 atamli Adoniram Judson li Burma li mission chi hovāhailaga athum chi Burma li vāzang. Laga Burma wui eina China kashangpa hi tānhaida shortcut yanglaga leikasāna. Chieina Assam li mission center ungsholu kaji hi ishi AB Mission vangla, o, thāda chānhai. Assam li ungsholaga Assam eina hi Burma zanglaga direct China li vāpaida da. Athumwui angka Khamti kaho miyurbing hili missionary evangelize sāra da AB Mission pa chila chiwui angka eina khaungna. Major Jenkin nala Singpho kaho mibing hili evangelize sāngasakra da AB Mission chi hokhaungna. Assam Mission Center li hokhaung atam chi tharan chili, AB Mission pa chi, America pa chi, Tangkhul Naga miyur hi ringda lei, okthuida lei kaji apākla mathisāmana. Thāda Varivarāwui khangarān hi, chess khangareo thāda, lui khavābingna, rishong chi tara luili tara khuikhaung thāda, maron maronda khuiung mamānlaga ithum apamli ungngai ngasaka. 1836 li chithāda Assam li mission center chi ungshohao. Laga ara 1846 li Southern pa chi hi rao haipaira mahaipaimara kajiwui vang eina Southern pa chi hi athum ngateida shoklaga athum foreign mission ngateida sāthuikahaiwui vang eina 1845 li chithāda shokhaiwui vang eina 1846 li American Baptist Missionary Union da aming chi ngacheilaga, athumwui General Missionary Convention of the Baptist Denomination in the United States of America for Foreign Mission da leikasā chi American Baptist Missionary Union da aming chi 1846 li ngacheihaowa. Ngacheihailaga chiwui aming chieina Awo Pettigrew chi ishi Hunphun ngalei hili Ukhrulli ungtāna. Chieina 1836 li Assam li mission field ungshohaira. Laga ara kasāngkha hi ithumwui ngaleili Awo Pettigrew or thāda any missionary chi machihoungla American pa chi hi khangateiteili mission sālaga leikasāna. Chieina atam chitharan chili 1890 li Awo Pettigrew kahopa hi England wui eina, ava American la maningmakho. England wui eina Arthington Aborigines Mission na. Arthington Aborigines Mission kaji hila North East li khalei tribal naobing hi evangelize sālaga Vareshi sāngasakra da specific sālāk eina Assam li North East li leida khalei hiwui vangda form sākakhui mission society na. Chieina Awo Pettigrew li chihounglaga, Awo Pettigrew wui diary li kali vāra da matheila zatkasā atam chitharan chili, seihā sāmamānlaga khaung atam chitharan chili, 1891 li Meitei pa china British government wui officer kala shipai shini Imphal li sāthatmihao ji, kuirangmihao ji. Chieina Awo Pettigrew chi seihā sāmamānda leida leilaga news chi pao chi shā chieina, miyur hibing hi ina unglaga, athumli ina Varivarā pao hāshoklaga, sāshilāk eina leida khaleibing hi, hi horngasakra da a seihā sālaga Manipur li ungkhavai a hi permission pohui ji. Kha permission masamphangmada zingkum khani chi chisāda pamlaga Assam li a hi permission pomamān, ngaraimamānda leilaga, Meitei tui tam, Bengali tui tamlaga 1892, 93 chi Assam li thāda pamsai ji. Laga naolāk eina 1894 li permission ungmi chieina a hi Imphal li ungtālaga Vareshiwui ot sāphokra kajili, ai, na Vareshi ot sāki, Vareshi ot masāpaimara chiwui vang eina ali school hi lingkalaga Bible translation sā, thāda school wui vang a hi lairik kapilaga Imphal li zingkum akha tangkhai kathā hi ungpam china. Chieina ara Major Maxwell kajipa hi, a hi furlough li zatkahaina awui mahut akha shin kasā, acting political agent pa hina Pettigrew li permission khami ngasāsai. Chieina ara Awo Major Maxwell li khaung eina, na hi hili mapampailuimara da ali hānghaowa ji. Khiwuivangla jiakha lairik kathā, record kathā chi khayang atam chitharan chili, Major Maxwell mapam kasā atam chitharan chili awui in charge pana Pettigrew li hokhaungwui report chi Ara Assam li mamikārang sāthu kida, mamikāla leisāhao kida, na hili khaung ungkapam hi, na hi chiwui report chi shongli maleimana. Chieina na hili mapampaimara. Kala na hi hili Vareshiwui pao hakshong masāpaimara. Chieina na pamra jiakha Tangkhul kaho miruli kālu kaji hi Major Maxwell na Ava Pettigrew li suggest sā jina. Chieina chiwui atam chi marāranglakha nangda American Baptist Mission hi Tangkhulnaoli dala chila matheisāmakho. Kala Ava Pettigrew la mikumowui plan eina sālaga Meiteinaobingli da khaung chi Varivarana khaung khayei vālaga ali apong ngateihang eina khaisangmihai sāda, yo da thākha mapampaimara jiakha kathāora da American Baptist Missionary Union pāshili, cho, chithāda leida lei kho. Miyur hithāda leida lei, Tangkhul Naga kaho miyur. Kui rangroklaga, rai sangroklaga, Varivara khipākhala makathei miyur leida lei. Chiwui vang eina apam hili, cho, mission center akha sāda, ithumli kakhuimilu da, ana, Ava Pettigrew na American Baptist Missionary Pāshi Union li kapivālaga, American Baptist Missionary Union pāshila kasāngkha ngananglaga khararchan sāi. Khiwui vangla jiakha record kathāwui, report kathāwui athishurda chiwui atam chitharan chili American Baptist Missionary Union hi deficit, 3 lakhs dollar deficit tāsai ji, mission kasāwui deficit yang. Chieina ara chiwui atamli 3 lakhs dollar chi kapai maningmana, 300,000 dollar chi chang. Aruihon hi convert sākha in terms of billions na chang, billion dollar chi deficit tālaga leisāo. Kha thāsālala Ava Pettigrew wui report chi nganālaga American Baptist Missionary Union pāshi hi, yo, da thākha chang da. Miyur hi khipā, kachikathā miyur khala chi matheirang sālagala, athum hi leishihao kida. Ithumli, cho, thākha Ukhrul Mission Station pā hi shohosa da accept sālaga, Avali, Ava Pettigrew li 1896 li apam hili chihongai kaji khararchan chi ithumna samphanga. Ina thāda thotchan hi teomeikha kahāng hiwui kakhalat pāva. Tangkhul miyur ithum hi not by choice. Vareshi sāra da ithum choice maninglāk kho. Ithumwui ramli Major Jenkins na American Mission Baptist pāshili hili mission center ungsholu da hokhaung thāda ithum missionary chi ithum mahung kho. Kala mission agency rano, missionary no, khipā khipākhala Tangkhul miyur hi leida lei, ringda lei kaji hi khipākha theikasā maleimana. Kha Varivarana Israelnaobingli kapangkakhui thāda, nathum hi kateowa miyur, thāda khikha makathei, khikha makhalei miyur, ngazanna kahai miyur sāsālala, nathumli iwui leikashi manga china kapangkakhuina da Israelnaobing kahāng thāda, chithākhameina Tangkhul miyur hili, Naga miyur hili Varivarana awui plan eina kapangkakhui kho. Kala hina kathāda testify la sākhala jiakha, Hunphun awungali naothot tarākhawui mamangli Varivarana vision eina rāmahānmihai kasā. Katonga hi ithumwui puzzle thāda, Dovetail thāda, hithāda, naoshinaobingna puzzle khangayao thāda, katonga hi khuikhangasun atam chi thāda, tāchammeina ungkashok chi Varivarawui khangarānna. Varivarawui khangarān thāhaokida, arui Hebrew kapikahai, Hebrew chithi, kaikhanava sermon dala hoi, kha chithi jihaosai, arui ithumwui vang. Hebrew chithi kakapi, khipāna kapikhala matheimana, khipāli kakapikhala chila matheimana, kha chithi pāyangakha Jihudilila reference leidalei. Arui hi Israelnaobingli refer sākahaiwui portion hi pā hi chang. Chapter 11 eina pāphoklaga, 11 verse 1 eina pāphoklaga, verse 40 tāshungdawui summary na. Chapter 12, verses 1 to 3, arui ithumwui ngathor text hi summarize sālaga, chothākha ara nathum chithālu da chithi kapimi pā hina Israelnaobingli kasak kasangna. Kathākhala jiakha, nathumli hokakhui hi, nathumwui kathem chieina maningmana, khikhawui maning, kha nathumwui thotchan ngashanunglu, nathumwui thotchan phaningunglu, chang. Abrahamwui eina, father of the nation, Israelnaobingwui, Israelnaoda haokaphoka mipā, Abrahamwui eina thuilaga, Oh, Moses, thāda Jacob, thāda mi tarākha aming pamlaga, athum chithāda ringko, athum chithāko, chithāko, chithāko. Chiwui vang eina mashungrik eina ringlu. Chiwui vang eina hokhui kahai miyur akha sāda nathum hi ringlu. Ma, nathum hi sakda lei, chotda lei. Kha kachot kasak chieina ning masuitā ngasakhaila. Kha Proho Jishu Khristali yanglaga nathum chi yanglu, mirin chi ringlu. Shitkasang shongza chi ngakhuilu kaji hi Hebrew chithi kapemina Israelnaobingli, Jihudinaobingli phaningkhui ngasakngaihaoda, machukkhui ngasakngaihaoda, chithi hi kakapi ko. Tangkhul miyurli Varivarana kathāda hokhuikhala kaji hi khararchan chi khangatei ina mahāngsāla ithum katongna thei, ya. Kha ithumwui choice eina ithum Vareshi sāra da ithumna kapangkakhuila maningmana chang. Hānglāksa jiakha, John chapter 15, 16 na, nathumna ili makapangkhuimana, kha ina nathumli kapangkakhuina, kapangkakhuiwui kakhalatva vāda athei matheikhavaiwui vang, kala Proho Jishu Khristawui mingli khangahān, Avāva Varivarawui mingli kapo katonga chi ina sāmira da, athei matheikhavaiwui vang mirin da. Chi athei matheikhavai mirinwui vang, ithumli hokakhui, kapangkakhuina. Varivarana ithumli okathui apuk apaka kasem atamli ningli zanglaga, Tangkhul kaho mibing hina ithumli matheisālala, ili matheisālala, athum hi iwui mi sāngasakra da plan leilaga ithumli hokakhui ko. Hokhui kahai chiwui mi akha sāda, thākha Vareshi akha sāda ithum kathāda ringra khala, Vareshi akha sāda hokhui kahai marasāsā eina, Vareshi akha sāda ithum kathāda ringra khala jiakha, hili tarākha preaching sāra, oh, hithālu, hithālu, hithālu da chang. Seihā sālu, Bible pālu, hithālu, hithālu da. Kha mathālāk eina Galatians 5:22 chi thāda i phaningngasakngai. Fruits of the Spirit, manglāwui athei matheilaga, hi meikhala jiakha lukhamashan leikashi, oh, katonga chili zangda leida khalei. Ta ithumwui mirinli athei chibing chi matheilaga ringlu, okthuilu kaji hi chi phaningngasakngaina. Kala kakhaneli, Abraham, Moses, athum hi heroes of faith da Hebrews chapter 11 hi kapihaida leida khalei hi, Varivara khipākhala da matheirangsālagala, athumla mirin hi tacham taram eina jirali. Thāda kaphā sālaga ringkasā mi hi makachungthai. Khiwuivangla jiakha, ithumna Moses khararchanna kapā atam chitharan chili, a hi Egyptian nao akhala sāthatlaga, thāda ithumwui tui eina hāngsa jiakha mi sākathat mila ngasāya. O Gideon jiakha, hili mention sāhaida khalei Gideon jiakha, Gideon hi Varivarali masamphangranglaga, malung makazang, chang. Midianite bingli ngachida awui mā khangapo jirali. Chila, thāda mā kahat atam chitharan chili, māla hatkhuilaga, thāda luili mangapo lengla. Mi yangkazak sākahai, laga mi matheithura jiakha shoklaga, mārong akhani chi shokkhuilaga, akhurli zanglaga, mā chi shim, akhur chili zangngapokhuilaga, ngazin kazārlaga leikasā Gideon na chang. Laga Jishuli samphanghai atam chitharan chili, pinglāk kahai, panglāk kahai shipaiwui akhava akha sāhaowa. Mosesla, Jishuli chilida, Varivarali, chang, chiwui atam chitharan Jishu marārangsāla chang. Varivarali samphanghai atam chitharan chili, Varivarawui khon shāda, Varivarawui kahāng nganākahai atam chitharan chili, Mosesla Israelnaobing vang kankhame kathāna akha sāda ringhaowa. Chieina mai ithum mirinli katung kakā kayākha ithum samphangra chang. Even dharmawui kathānabing ranu, or politician wui kathānabing ranu, mikumowui mirin chi yangakha, ai, ala chithā sālaga, ala chithā sālaga da, bichar sālaga, ithum hi pāng chi zingrokki kaji chi, pai kethai, chang. Kha chili mayangluila, ithumna Moses phaningkhaung atam chitharan chili, Moses khipākhala jiakha Israelnaobingli raopamwui thānkashoka kathānapa da kathei thāda. Moses jiakha Egyptian naoli sākathatpa machi pāng makachi zāda. Gideon jiakha khangachee kazār, ngachee kazārapa da ithum maphaningla. Gideon jiakha Israelnaobingli thānlaga, Midianite bingwui eina Israelnaobingli thān, kankhame da phaningkhaung thāda. Awo ayiwui mirin shongza Vareshi sāra kahai chili, ma mikumo sāthuihaokida ithumwui church wui shongza hili, nashi mang machila church katongawui shongza hili, katung kakā kayākhala thāda lei. Kha thāsālala, kaphā sākahai chi yanglu, kala sākahai chili langmeikharda Jishuli yanglu. Mikumova, arui hili Bible li mention sākahai Abraham, Noah, Moses, kala Jacob, Esau, Gideon da athumli yangkhayang mang machila, Jishuli yanglu. Mikumoli yangakha athum zakkashila thihaowa. Kha Jishuli khayang atam chitharan chili, shitkasangla ana haophokmihaokida, Jishu khayomda khalei khayang atam chitharan chili, mili pāng chizalaga, pastor va chithāda, deacon chipa chithāda, o, awungtangwui achi athumna thānlaga kasāpa chi, ai, achuli chithāda da, khamatui chi ithumli maleimana. Kala chikathā khamatui chi ithum Vareshiwui asak avat maningmakho kaji chi kahāngna. Chieina Jishuli yanglaga ithumli ngathānkapai morei katonga chi raida hailaga ithumwui shongza khangakhui chi zatlu, yanglu kajina. Chieina morei ithum ngathānkapai jiakha, hi hi da list kasā chila darkar masāmana chang. Khivangla jiakha morei khikhala china thei. Khamatuili ranu, ithum kashai kazā khamang zā katongali ranu, kajina morei, kajina mamorei kajina thei. Kala ina ningchānglāk kahai Thomas Schreiner da New Testament scholar akhana, ana kapikahai hithā, akha hithāda leida. Hebrew kapimipana morei ngathānkapai katonga hi hortāhaolu da kakapi hi chimangli kahāng maningsāmara. Tom Schreiner na kahāng, yang New Testament scholar na kahāng. Possibly, the author refers here to, sorry, alternatively, the author does not refer to sin alone, but to things that may be good in and of themselves, and yet they prevent one from running the race. Yeah? Khamathā, morei mangli kahāng maningsāmara, kha khamathā kajipava khamathā einala ithumli khamathāpa china shitkasang shongza khangakhui chili pankhangasak. Ya, Vareshi mathāda sāki kajili pankhangasak hila leihaola, ya. Chiwui vang eina zakkashi mangrai kathā maningla, kha nawuili khamathā leisālala, nawui khamathā chili, khamathā chipa china mirin shongza khangakhui chili, shitkasang shongza khangakhui chili, habit da leida leiakha, kachila give up sālu kaji hi kahāng ya. Chieina ithum hi ngathānkapai morei jiakha zakkashi chimang chili maningla, khamathāla ngasāsāpai ya. Nana leishilāk kahai kachikathā mila ngasāsāpai. Apong akhali mashitlāk kahai ngasotna ngasāsālapai khanuithotbing ya. Nawui best friend ya. Chipa chi thāda nawui vang phasā manglā chikatmilaga best friend thāda ringkarumlaga, zatrumlagala, oh, apong akhali, shanaopa china, mayarnaopa china, iwui shitkasang Vareshi shongza khangakhui hili, asiya makhanamda leida lei jiakha, khamathā ngasāsālala, oh, da thākha, ali khangaso hi, hina katang ngasāhaosila, kaji hila, machukpaikha machuklu kajina ya. Oh, gaharnaobingnala, thāda mamanglāk kaji, laga mi chipa chi best friend chili thāda ngasohaira jiakha, shurthuihai, shurthuihai kaji, ya. Ngasotnao mathālāk khangaso chi kaphāla, ya. Ngasotnao nganingmi khangarok chi kaphāla. Kha thāsālala, nganingmingarok sālala, nawui shitkasang pheikar shongza chili phei ngaphok ngasakda leida leiakha, na hi thākha mamachukram khala kajiwui tui mana, Tom Schreiner na kahāng chi chang. Chieina morei ngathānkhui kapai katonga chi raida hailaga ithum mangāshong zatsa kajina. Awo Pettigrew na ithumli unglaga mission ot kasā atam chitharan chili awui greatest challenge akhapava ithumwui awo ngarā, ayi ngarābing hili khor mamanglu da kahānga, awui greatest challenge akha ngasai. Khiwuivangla jiakha ithumva khor chi kashak kazā sāda shikachin da. Chieina thāda lui vāra jilala chi phunglaga thāda chi vā, ngashun zā sādala chila thāda chi mang, ngathorla ngazinla thāda chi mahaida kapa ithum kashak kazāna da. Chieina iwui theikakhuili lairikli kapikahai maleimana. Kha thāda awui mission chi ina machuklaga thāda iwui ningin khamachukna. Awui pedigree hi makashoi machukda leida leira. Mibingwui kashak kazā. Kathāda mazālu da ina hāngra, chang. Kathāda khumlu da hāngpaira. A tarākha study sāda leida leira. Kha machuk kazakzaklaga kashak kazāwui ngachaili, kashak kazā ngathā sālala, hipa hi mazangsālala ringpai. Kala kashak kazāna da athumna zāda leida khalei hi, hi kahenda hi zāhaira, manghaira, khuisang, khuizā khuimanghaira jiakha va, hiwui eina mariplaga hiwui fallout pa, hiwui consequences pa chi, chi hakmeida leida lei. Chiwui vang eina kashak kazā ngathā sālala, hipa hi chang hiva give up sākahai phāmeira kaji, a hi finally chiwui decision chi a hi khuimarāhaowa, awui pedigree hi chang. Kaphā sāsālala, nawui iwui shitkasang shongzali phei ngaphok kapai leisāda leilakha va, thāda ithum ngathānsa, khuitāhaosa, ithum ngathānda leida khalei chi ithum raitāhaosa. Khiwuivang khala jiakha va, mirin hi shongzana zatzatlaga, ithumwui Varivarana retmikahai atam angasut chi ungkashung vākashung atam chi tharan chili, kathi kaho chi ithum vāsamkaphang atam chi tharan chili, kazingram kha meifa khala kajiwui mang chi choice pa chi chang. Chi sāhai jiakha va, mirin shongza ngakhuida leida leilakha, Varivarana ithumli atam mida leilakha, ithum hi kaphā order no, khikhi rano, iwui manglāwui vang matongkapai chi, i hi raitailaga, i hi zatra kaji decision chi khuingasakngai. Jishu Khristana Gospels, Matthew, Luke, hibingli kapikahai text chi i horzak maphaningrarthura kha, mi akhana okathui katong hi tongkhuihailaga, awui manglā hi shimānhaiakha awui katong khi leikhala da Jishu Khristanala hāngda chang. Kaphāna da ithum katonga hila hila da sākhuiserlaga, kaphā sākazat eina nawui manglā shimānhaohaira jiakha, nawui manglā chi makankhuithura jiakha, nawui katong khikhala jina. Khiwuivang khala jiakha ithum thangkha mathangkha thira, ithum chang, nganuimeithui chila thira, rarmeithui chila thira, kha kathi atam chi tharanli, nawui manglā, iwui manglā chi kachi shong kathāra khala jina. Awo ayi atamli, haowa atamli, kaziramli vāpamdala chang, kaziramli vālaga, thāda chili ithum hi okathui horzak thāda okthuihaowa ji, thāda chilila chotlāk eina mikumo kharing kharak thāda vāpamthuihao. Ithumwui hao sākasā atamli thāda matheikasā manglā chi chithāi ji, khipānakha proof makhalei chang. Kha khamashunga chi kharā atam chi tharan, khamashunga kha Jishu Khrista chi kharā atam chi tharan chili, ithumli kasā akhava chi kharā atam chi tharan chili, nathumli ina sākhui kho, phasā chi chifa eina, leipa eina sākhui kho, khaksui manglā chi ina sangkhami kho. Chieina nathum phasā chi khila sāhaisālala, chifa chi ungthuihaisālala, manglāva iwuili rāra kho da, khamashung chi ithumli rākatā atam chi tharan chili, o da ithum phaptālaga, katong hi Vareshi sālaga leida khalana ithum hi chang. Kathākha ithum manglā hi sakta ithum makhui, manglā kankakhui hi ithum sakta makhuisila jina. Israelnaobingli Varivarana tarākha chi kanmi, somi, thākha Varivarana khipāda jao mirin ringphāakha, thākha Varivarana Philistine chihorā kachi, Midianite chihorā kachi, Amorite chihorā kachi, Canaanite pāshi chihorā kachi, laga chotngasak, laga ya chothaira Varivara jiakha kanmili, thāda cycles after cycles, sins wui cycles hi, hithāda thāda shum kachina. Khiwuivang eina Hebrew kapimipā hina Israelnaobingli thotchanli kapilu, thotchan sānung yanglu, tamkhuilu. Nathum hi machukkhuilu, hi shukhuilu, thotchanwui shukhuilu kaji hi kapimipāna, Hebrew chithi kapimipāna Israelnaobingli kahāng sāna. Winston Churchill, UK wui Second World War atamli Prime Minister sākasā, ana kahāng akha, "The longer you can look back, the farther you can see forward." Thotchanli, thuikahai mirin chili, nana karankha sāngda, nana phaningungshap, machukkhuishap, kala nana thotchan chiwui eina karankha kayākha tamkhuishap kala, shukhuishap kala, kaji, chipa china, nawui mangā shong zatvākida lei shongza chili, thāda nali tāmeikharda theikhuingasaka, theivāngasaka, tāmeikharda machukvāngasakki kaji Winston Churchill wui, ana chithāda hāngkahai akha leiya. 1844 li Royal Science Academy li awui speech deliver kasāli chithāda ana kahāng leiya. George Santayana da Spanish philosopher na, Spanish American philosopher na, anala hāngkahai akha, "Those who cannot remember the past are condemned to repeat it." Thotchanli mirin thuikahai atam hili kathā mameida kathā sākhala kaji hi maphaningkharar mibing hi thāda chi repeat sāluiki kaji, thāda zakkashi katonga, maishat, maikashi, or khikhi katong hi sākahai chang, kha maphaningkhuikharar, matamkhuikhararbing hi future lila thāda ithum chi repeat sāluira kaji hi ana kahāngna chang, arui George Santayana da. Kachi mashung chila, Israelnaobing thotchan chi sā chila, Varivarana kanmilaga somiakha ringphāluihao, thākha Varivara khipāda chi Varivarali question sāhao, thākha Varivarana thotngasaklui, cycles after cycles, matamkhui mashukhuithu jina wo. Chiwui vang New Testament kharā atam chitharan chili Hebrew kapi mipāna Israelnaobingli cho, nathum cho, kaphā otla tarākha sālei kho. Chiwui vang nathum kaphā chili yangkhuilu, kaphā chi tamkhuilu, tamkakhui mang machila, nathumwui thotchanli kapeo khayang mang machila, Jishuli yanglaga mangā shongzatlu, khiwuivang khala jiakha mikumova mavākashung, mavākapina pui kho, kha Jishuva khayon makhalei Jishu. Shitkasang ngatar khangasak, mikumoli yangakha shitkasang pheikar yon khangasak, mili kaphen, mili pāng kachiza chi ithum marakhali tamkakhui, phaningkhui, kha Jishuli yangakha khayon makhalei Jishu, shitkasang ngatarmi, sang ngatar khangasaka ali yanglu kaji hi ana Hebrew kapi mina kahāng kho. Kala kaphā sākahai thotchan chila phaningkhaung ithumnala, ithumwui church hinala sākahaila tarākha leiya. 1922 li Awo Pettigrew wui report akha ina pākhui. Kathākhala jiakha ringphānada Awo Pettigrew li report chi kapi chi chang. Ina hi pāshoka. One of the few things laid on the heart of the missionary when he had the joy of baptizing his first converts and organized the first Christian church in Manipur in 1901 was to instill into the hearts of all the privilege of giving. From those first beginnings, the Tangkhul Nagas learned the lesson well and practiced it. The proportion of giving has always been gratifying. Now, the Thadou Kukis and others are following in their footsteps. Awo Pettigrew na 1901 li mi thāda khani, first rakahik atam chitharan chili, rakahik mang machila, ana, ya, Vareshibing hi kathāhaosi khala yangda, khami apongli kathāda tamchitheisi khala yangda, ana, Awo Pettigrew na, ya, ngai tamchitheilaga, Awo Pettigrew na kahāng 1922 li awui report li, Tangkhulnaobing hi mathālāk eina khami hi tamkhuihaira, shukhuihaira, jida leida. Chang. Kala chithāda athumwui khami chi ningyāng kachangkhatta. Kala athumna Varivarawui vangda, mission wui vangda mi kashok chi, athumna sacrifice sālaga mission otwui vang shokhuida leida khalei chi ningyāng kachangkhatta. Kala hi ara Kuki pāshina shukhuilaga khangatei tribe bingnala shukhui tamkhui maronda leida lei kaji hi Awo Pettigrew na chithāda report kapivāda. Kala khangatei report akhalila ana hithāda kapikahai lei wo. Worker conferences in Ukhrul on June 1921, yeah, that the ABFMS, arui hi athang American Baptist Missionary Union da leikasā hi 1917 lika 18 lika American Baptist Foreign Mission Society da aming kajihaowa chang. Chieina hili aruiwui aming katharpa chieina sangda lei. Chieina, the ABFMS have decided to cut funding effectively from 1922 to 23 by 25%. America wui eina fund khaung chi 25% katāthaora. They, ta kahāng atam chitharan chili, Pettigrew na kahāng, they formed a subcommittee and resolved that they were determined not to close down anywhere, but keep the work going and even increase the number of evangelists and open a new school if demanded. This resolution is to take effect from the 1st July 1921, and by all means possible, continue to help until the next association meets in January 1923 at Ukhrul. 1921 li June li hili Workers' Conference kasā hili, chi atam chi tharan chili church khangatei maleirangsāla makashoi ishi Phungyoli da leira. Yang. Hili ishi Phungyoli church va mapamne kha ishi Phungyo maningla khangatei church maleisāthu kida. Hili Worker Conference kasā chili, cho America pāshina ithumli kateokha ngachon kasā hi, arava 25% kathā thaora jihaira kho. Ithum pheisā sākhaora kathāosi khala da Pettigrew na report ungkhami chili athum committee chiwui atam chi tharan chili church kathān jihaole. Committee form sālaga, ngai, fund kathā thaisāla kalikha ningda ithum mission close masāmara, mission ithum mangasāmara da athum decision khui jide. Mission mangasāmara, kha chungmeida sāra. Thāda ithumwui Vareshi haophok thāda awo ayibingwui shitkasang chang. Mission chungmeida sāra. Chi kathā sāra khala jiakha church contribution, individual contribution chi sāra. Laga awuila khu khubingli school shomilu da demand sākha chila sāra. The 1921 chili June li Worker Conference li chithā resolution khui ji. Kala hi aja resolution hi next month, July li, with effect July na haophokra kaji hi athum decision kakhuina va. Awo Pettigrew wui ma kachi kathā report li, ya, Tangkhul miyurbing hi chang, ning khamarar, wuklung khamakang kaji hi ithum Tangkhulli thāda marakhali anla kapikahaiva lei kho. Kha da chi iva mashi, iya mashina jipa khivang lei, avāvana. Avāva sāda ithumli marakhali hāngkhamachinna. Ithumla, avāvabingna naongarābingli sāngla makhuibing hiva, naliva khina dala vaikhuida phākhuila changda, chikathā tui aningdala, avāvana naongarābingli kahāngna mavai chang. Kha iva chi, chithāda kahāngda mashimana. Kajipava ala hili amang pamda, ngasotnaobing khangateila malei. Chieina ngasotnaobingli, iwui, ina pamda leida khalei miyurbing hiya, marakhali ning wuklung mararnaida, hāngla makhuimana kaji hi report hi lei. Kha iva chi avāvana kahāng kasāna, ngasotnaobingli ana shina kasāna, i chi shi makhuimana. Ithum avāva mashā, naongarābingli chairorot mikahai ithum lei chang, chieina iva mashimana. Kha awo Pettigrew na ithumli, ya, Tangkhul Vareshiwui khami saikhalam, mi khangateibingna tamkhui maronlaga, Vareshi ani thāda mayāsangda leida lei kho, chang. Ya, American Baptist pāshina ithumwui Mission Society na fund katat haora jiya, thākha as ithum workers wui tāhaosila da hāngki kaji mahutli, ai, mission marmeida sāra da nganingkāda leida khalei chi kayākha ringphākhala kaji hi awo Pettigrew ningyānglāk eina awui report li kapihaida leida leida. Ithumli chikathā miyur ngasāsāda, thākha aruihon ithum miyur hi kathāli, kathāda sāda leida lei. Chang, mission ot sāsa, the church na hithāsa, o association hithāsa, kaji atam chi tharan chili, kayākhana mathān mareolāk eina, mathān tutu eina mission li sharuk khuilikhala kaji hila, nathumli challenge sāngai kho. Ithumna church kachidawui thotchan chi nganākha, church sākahai leida khalei chi chungkhameiva ithumna sāsāda. Kongrali kaphungli vālaga, thingrong pakra vāngavulaga, sākakhui sākahai kaji ithum thotchan tarākha leida. Church hila ithumwui phungayowui mibing hinala, haokaphok church hila, ngashila, khikirana, o kir, kachuirana katonga hi thāda ithumna sāsāda. Haokaphok eina Tangkhul church va ithum Bible katamnao, Dialect Mission katamnao, 3S, self-sustaining, self-sending, khi do, Doctor Malaire, okay. Kha 3S da chang? Self-reliance. Oh, self-reliance ma. Thāda ithum khalatta, ithum khalatta. Hi khangatei khangachon khikha mazanglākla ithum khalatta sākhuilaga kasā kho. Kala ithum ina thāda mission wui ponglila thāda machuksei kha thāda opinion machukpai vang hāngna. America wui eina ithumli mission kachiho chi individual church einala maungtāma kho. Chang, Texas Baptist Church la maungtāmana, Cincinnati Church la maungtāmana, Boston Church la maungtāma kho. American Baptist Missionary Union da America wui azak sāda ithum lung kho. Da mission kasāla chieina ithum machuksei. TBCA ranu, Wung Theological College ranu, khikhi ranu, church akhawui mang project maningla, Tangkhul katongawui project sālaga, hiva ithum miyur Tangkhulwuina kaji chi ithum chila khuingasakngai. Chiwui vang eina, atamla kateokha khuikahai sālei. Sāmao ke. Hebrew kapime, Hebrew chithi kapimena Israelnaobingli, cho, thotchan chi kapai, thotchan chi kapai yanglu, thotchanli yangunglu, laga thotchan hi eina tamkhuilu, shukhuilu, shitkasang ngatarmeida zatlu, thotchanli khayangai ngasoda Jishuli yangtitlu. Kajiva thotchan hiva mikumowui pāngla zanghaokida, mikumo makakashung zanghaokida, ithumna hero nei, oh, ava chithāi chithāda leida khaleibing chila mikumo sāthuihaokida, khayon khamāng leisāra kho. Kha kaphā chi tamkhui shukhuilaga, Jishuli yanglaga, Jishuli shurtitlaga zatlu kaji hi Hebrew chithi kapimena chi kahāng kho. Ephraim the Syrian da, achālaga, Eastern Orthodox 343, 44 chiwui maikhali ringkasā church wui kathāna akha ana Hebrews hiwui maramli comment sākahai chi hithāda kapihai, ina chi pāshoke. Rather, let us look into Jesus Christ, the pioneer of faith, who was made our leader and the perfecter of our faith, because he began from the Jordan the fight against the enemy, then continued it in the desert, and finished it in Jerusalem through the cross, which was erected by the persecutors on Golgotha. Mikumoli kasi kharā atam chitharan kongli kahai ngavai. Kha Jishuliva, ana rikahik eina haophoklaga, chibina kayākha suisālala, ana thāda chibili zui mamānlaga vālaga, cross mavāshungranglakha eina tangda Jishu Khrista hina ithumwui vang ngararmilaga yuimihaira kho. Makhui maleimana kho, khayon khikhala mazangma kho. Chiwui vang eina shitkasang shongza khangakhui hili, thotchanwui eina tamkakhui eina ngasoda, khayon makhalei Jishuli yanglaga, shitkasang shongza chi tacham taram eina makhei kahai, makhuipi kahai maleilākla, kongwui haisālala Jishuli yanglaga ngakarthuilaga, shitkasang shongza hi ngakhuilu. Khiwui vang khala jiakhava, mirin atam angasut chiva kathi kharing, kazingam, meifa himang kho kaji hi ithumli phaningkhui ngasak khangaina. Leishiya Phungyo member bing, kala ayarwui eina tarākha rāda leida khaleibing, ithum Vareshi haophok thathar, awo ayi ngarābinglala khamathā tarākha sāmihaida lei kho. Vareshi haophok thathar, khipāna khipākha ngachonlaga masāsālala, ithum khalatta nganingkālaga, shitkasang shongza hili, Tangkhul miyur hili, ithum hili, mikumo khipākhawui agenda eina kapangkakhui Vareshi sākhangasak maningmana. Kha Varivarana ithumli apong chi ngarān mamān, sem mamānlaga, Varivarawui plan eina ithumli Varivarawui naoda sākhangasak. Mikumo khipākhawui plan maningla, Varivara amashawui plan eina Tangkhul miyur hili Vareshi sākhangasak kaji hi, ithum hiwui aman kasak chi phaningkhuilaga, ya, Tangkhul miyur hi kayākha ngazan sālala Varivarana kayākha leishihaokhala chang kaji phaningkhuida, ithum aman kasak mirin chiwui alungli ringphai sāsa, Varivarana somiranu. Ishiwui aja matuime Reverend Doctor Themshang Horamli ningshishi haira, nawui katam kashi kala ministry li Varena chungmeida somida mangā vāmiranu da hāngngaiya. Nana aja thotchan eina tazak tarak eina, kala ithumna thotchanwui eina kathāda shikhuipaira da tamchithei kahai vang nali akshida ningshili shite. Ara ithumna kachikat khuipai sāsa, kachikat laa hi KL number 74, Sowing the Seed of the Kingdom. Hi choir na thānlaga kasā mayarnu, mayarna pamhaosa. Kachikat laa pa hi ithum tong ngarumda sāsai. Teokha khangateimeida, verse wui first line eina second line hina ishi shanaomangna sā. Laga third eina fourth pa hina mayarnaobingna sā. Laga kharar chi katonga ngarumda chāda hanrui, hanruida chāda sāsa yo. Laga hiwui kachikatwui seihā hi phaningmishingngaisina kasāmina. Seihā sāsa. Sokhami leikashi khavāt makhaleiya, tharkhamatheng kasā Varivarā. Proho nana mi kachiwuili talent ngatei ngateida mida, sākathei ngatei ngateida mida, Proho ichāna ngapai kakhui, nangphei kakhui chiwui eina nawui yar sāra da tai khuirāmi kahai, ningkashi azak eina chithei kahai, ahang kangkui vākathei ana theishirai khuirā kahai, shakei kathei ana shakei khuirāmihaida khalei, kala ichāwui khaoli khuiphung kasā, ningyānglāk eina nawui yar sāra da khuishoklaga hili kazipkhuihaida khalei. Chiwui tungli Avā, ichāwui khakshot khamathā eina lāsak eina nali chikat kahai, atam chikatlaga yangkhuishoklaga nawui vang otram ngathami kahai saikora, saikora hiwui tung hili Proho, nawui vang sāra da manglāla wuklungla phasāla nawuili, nawui mangāli rāchikat kahai, nawui hanphutli khuirā kahai saikora hi nana khuisang kapaiya, nawui mangāli nganamkaphā kachikat khangasā kahai Avā, nana kakhuimilu, nana sāvaimilu da ithumli huikhamiya Jishu Khristawui ming singda seihā kasāna. Amen. Ajawui Thorwui khokharum hili ayāyāwui eina sharuk khuimi kahai saikorali Varewui makhavāta sokhami chi tāshungmiranu da iwui seihā kasāna. Ara khangachang laa hi saikorana nganingkāda 371 hi ithumna sāngarumsa, laga benediction hi ithumna ajawui matuimi Reverend Doctor Themshang Horamna kharā sāmiranu. sāsa. Ithumli leishilāk eina phākhuimida, hokhuimida, Proho nawui nao sāngasaka. Proho ithum nawui kharinga tuili hānghailada, ithumna nali phākakhui, kapangkakhui maningmakhu. Kha ithumli nana okathui apuk apak kasem atam chitharan chili, Varivara Tangkhul kaho miyur hila nawui ning wuklung, nawui leishatli nana leingasakta, Proho chiwui athishurda ithumli phākhuida, Varivara ithum nawui nao sāngasak. Proho aman saklāk kahaiya privilege, aman saklāk kahaiya Proho Varivara tanja hikathā hi ithumli phaningkhuingasakta, Proho hiwui aman kasak ithumna thotchan kapeolaga, thotchan ngashanlaga, Proho ithumli phaningkhui tamkhui shukhuingasakmilu. Kala chieina ngasoda, Varivara ithumwui thotchanli katung kakā kayākha zangsālala, Varivarana khāngkhuimida, arui rāshungda Tangkhulli Proho Varana khāngkhuimikho. Tangkhulli Proho Varana mamāishingasakmikho. Matailāk eina phungyorli Proho Varana mamāishingasakmikho, phungyorli nana khāngkhuimichingkho kaji chi Proho Varivara ithumna shākhi kasā samkaphang ngasoda, mangāshong zatvākida leida khalei mirin hili, ngatangki me Proho Jishu nali yangchingda, Varivara ithum kongwuihai sālala, nali yangda, krushli yangda, nana sāmikahai, tamchitheikahai, kala nana thimikahai chiwui aman kasak chi phaningkhuida, yangkhuida, Proho ithum mangāshong muivāka. Khanaowa atam chi, ichichāwui atam chi marāranglakha eina tangda, Varivara nali yangtitda, Proho ithum okthuika, ithum zatka, ithumli nana thānmilu. Mikumo sāthuihaokida, morei lungli okthuihaokida, Varivara ithum kongluikahai atam chitharan chilila, Varivara nana khāngkhuimilu. Ithumli Proho Jishu nana leishimichingda, sāmathāmichingda, nawui nao sāngasakda atam kachida, nawui sokhami chi ithumli tāshungda ringngasakmilu, okthuingasakmilu da Proho nawui ming singda seihā sāda kapona. Aja hapta, ara Proho Varivara, nawui church eina shoklaga hapta hili tamashikida leida khalei, office kākida leida khalei, lui vākida leida khalei, kharam ungvākida leida khalei, leilongkida leida khalei, ithumwui otsak ayayāva Prohona zangmida, mangā kakhui hapta sāngasakmilu. Kala ithumli nana thānkhami chiwui alungli phasā kaphā sangmida, ning khamathing sangmida, ringkaphā khamathān hapta sāngasakmilu. Ara Prohona nathumli somiranu, Prohona nathumli yangmiranu, Prohona awui mai nathumwui mangāli horngasakranu, kala nathumli lumashanmichingranu. Proho Jishu Khristawui mingli seihā kasāna. Amen.